Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид. Майн 24, һарын литэ 27. Бимба. Харагшан могой үдэр, таба шаран мэнгэтэй уулада һуудалтай. Дасан ниматай үдэр. Буян нүгэл хэбэл, 100 дахин олон болохо. Энэ үдэр хулгай дээрмэ дарахада, дайсаниие намгаруулхада, больницаһаа гарахада, хүн зонтой уулзахада, үргэл хэхэдэ, үхэр мал наймаалхада, уһатай хабаатай ажалда, гэр барихада, газар таряа ажалда, модо тарихада, наһа уттадхада һайн. Модо таһалхада, эм залаха ба хэхэдэ, сэрэгэй хэрэгтэ, түмэртэй холбоотой ажалда, шэнэ тушаалда ороходо, операци хэхэдэ, нэрэ үгэхэдэ, арилжаа, бизнесэй ажалда муу. Үһэ абахада һайн, амгалан байдалтай болохо. Харгы замда гарахада һайн. Бар, туулай, үхэр жэлтэй зондо һайн. Гахай, хулгана жэлтэй зондо жасаа араг. Амгалан тайбан орон дэлхэй дээрэ һайн һуухатнай болтогой. Баяртай.